hari ini ada lagu yang lagi trending ya, lagu dari Angga Dan yang judulnya apa? Leda Lede yang dinyanyikan oleh Suci Taci. Oke, langsung aja menuju ke intro pertama dengan strumming down down up down up down down. Down. Intro pertama chord gampangnya ada C, ada F, lalu D minor, lalu G dan C. Ayo langsung aja menuju ke intro pertama dengan strumming masih sama. Telu second down down up down up down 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 down. Itu intronya. Setelah intro masuk ke song pertama. Di song pertama chordnya masih gampang, chord gampang. Ada C, ada F, ada D minor, ada G, ada E minor, ada F, E minor, lalu D minor, lalu G dan C. Air, ini chord gampangnya. Chord ori yang dipakai Suci Taci ada di E. Nah, saya mau pakai yang versi Suci Taci nada E, tapi saya pakai kapu. Chordnya gampang yang pakai C tadi. Oyer. Di sini. Ini E. Sama kayak ini. Ya toh? Pakai kapu. Tapi dengan chord gampang. Oke, C. Tadi chordnya apa aja sudah saya terangkan. Kalau masih belum paham, silakan di bawah ini nanti ada lirik dan chordnya. Oke, langsung aja menuju ke song pertama dengan strumming masih sama. Telu second. Masuk ke song kedua dengan streaming masih sama, chord juga sama. Ayo, setelah song 1, song 2 selesai, langsung lanjut ke song ref. Di song ref chordnya gampang lagi, ada C, lalu G, lalu A minor, lalu D minor, lalu G, dan C. Ditambah dengan A minor lagi, lalu D minor, lalu G, dan C. Ayo, langsung aja menuju ke song ref dengan strumming masih sama, telu second. Aku
masuk ke songbird, di songbird ke chordnya ada C, lalu G, lalu A minor, lalu A minor, lalu F, lalu C, lalu D minor, lalu G. Air langsung meluncur ke songbird dengan strumming masih sama, telu second. Semoga video kali ini bermanfaat bagi Anda. Jangan lupa subscribe and like. Oke, matur nuwun.